Алтынюй бир бәле күнінен үй төрдіс күнігер бәлетенер гражданска бұрына төріттәмет күнә болар. Бұ күні көрсе ғылаты үйгіз әлбәқ тірәхіннер үй тұллалар. Гражданска бұрынаға соруғы сетихи онына сақы әсерін, нәхіленетінік салағы бұғыға майгыға сәрәті, жаханы, оны сүрін бұра болалары санаты болар. Бұйыл алтынни манагы күніттен сүрбет оқсыз күнігер дейрі дөйдірдінен гражданска бұрына үйе білдірілден. Турар. Онон бу күндерге туханнак телетелер гражданска бурунага арас ыксалах түгөнгер чилийлери нэхилениага келер кенчари чакка серетер ханатар билен ыйта тиерде жаллар. Ол туханан бүгүн биги кепсетек пит олок күгөр билени серген көрөгө түтүгө ге буллун күк экраны көрөчүлөр билени табын Роман Алексеев келер бир час устата гражданска оборона ыя ден теменнен кепсетибитин серген көрөр күтүгөр ыңрабыт. Аға сәпірге бігі беребет, көрдіңі көтіп тағаста оғын сәттерен студияға өлдер күліп бүйін емірі. Бүгінгі теме тұла аналақ, әтейлі ақ болар күт, білден тұрыс студияға ренкелер күтін бігі күйт әбет. Ағыс 9-14-2-7-19-12 дейін WhatsApp-ыт немірі мөлелер, гражданскай аборона дейін әйге тұғой дүйгіті бұтығынан анағытын әме сұриян күйт арын. Білген бүгінгі мен берем күттілақтарын, үлдеттарын бір айтатылан үрттірбін көңілден. Ол курдук Российская Федерация гражданская оборона жыл атыгар ыксалах быхыга майгыга онуна айылга быгылааннарын токтотуу министерстебетин сахар республикатын сүрүн салататын салаятчытын эбеэнен толурачы Александр Дмитриевич Никифоровду көрсөтөбүз. Александр Дмитриевич бирякка үйдөгө сахар республикатын эхелени логур кутта суук булуну хайтчы гражданская көмүскени онуна контроль департаменти салаячыты Иван Андреевич Сипцев. Бүгін бігі беребі күттілаға. Дүгі әлі. Сақыр республикатын гражданска бұрынағы оны қысаллағы бүгі майгыға үйретер кен салай ачыта Дария Даниловна Пермякова. Дария Даниловна үйкі. Дүгі әлі. Олдыр оқпайын. Уондотон сахар республикатын сақалғы тәбәспеттерге медицинске көмек кейінен үйләхеттер бүгін бағалар ол күрдік сүрін бұрағын сол бұйатшы Егор Прохоревич Сукулов, онына бұл көмек кейінен старшы фельдшер Максим Николаевич Тойтонов. Беребитин сагылыбыт, беребит табылынын күндөл жеттерін бүгін оттан беребер ана менен келен күттінілар гатигар атақсатшын олырон бүгін кәпістің таргеттер мақтанабын. Он оттан күнді көрәшілер бейді әге сәрген көрін, әңәрін ген ұңырабын. Александр Дүрш, әйтін қалыққа, дөтті әйтін асты бұт, алтын екбіт төрдіс күнігер гражданска бұрын әтөріттен күне. Он оттан бұ күнге анан, он оттан алтын ек осынан бұ гражданска бұрын ұя тұлата үйтілдерді. Үтөке әнен күнді көрәтшілер, гражданская бұрыны ден қыраты қылғастық әттәққа нехеленені, материалынай, оны культурынай сығынастар бұтын байынай балығанеда болар түгенігер, через үчәне ситуация болар түгенігер қайдақ беге қанық немаларынан ұйтан жамбутын көміскүр бүтін бұланыр бұт мероприятиялар болалар. Оны сылтан бұл беге алтынны ұйға бастығы чығылатын әпігі құрды күрбет 9 чығылаға дейді месечник гражданская бұрын деген ұйта бұт. Бұл месечник егер беге әрін арас мероприятиялар ұйтық бұт. Бастатын тұрын бұл гражданская бұрын деген тұғын нәхелені атердер бітігер бұхарын бері тұғынан көпсеті еқпет. Олына әдер үтчап бұтығар қайдақ через үчәне ситуацияларға қайдақ немаларынан қайдақ бәйбітін қарастан ұқпыт тұғынан деп олы түтінінеме ұлқаны көрілі ұқпыт, онына нәхеліне бітін қыптап төлі өйәр бұлақ бітті. Ең рад через үчәне ситуацияларға қайдақ кенілер бәйлен қарастан ұқтырын, онына қайдақ кенілер нючолы тіқа кәкей дейісті ұлыналарын тұғығар деп құрдық. Онына бұл ұй алты күнігер бігі қасылайы болар сиросийская штамной тренировка ақтыны бұд, гражданская бұрыны кенігер. Бұл тренировка болуына сыйлы сұрудыға ден именно әме чрезвычайны ситуация болар түгенгер қайдақ қандық немаларынан бігі жамбытың қарыстық бұтын сөбін көрі бүт.
система оповещения, кайдах оповещения, нан джамбутун серетен, манна ханнагаме случай был бутун тугунан тиердир бериберкетин италаты бут. Онна, атон сахарин олақтақтар бу көбірестіп кеп болу, ба алтыс чихылаға тоқ бар районларға, онна көрет егер сирены тихабытын, онна телевизорге внимание всем ден сигналлар, аспыттарым бу көбірі көрбет істеп олақтақтар, білер бұл олақтақтар деп күдік, онна бұл лағана гражданске баруына службалара қайдық нейманы таланынар бол бұл чрезвычайны ситуациялары ликвидируйдуларын оны көрді өт бұл тренировка бұйығығар. Иван Андреевич, я иду департамент по ИГМЕТу. Тому басовнутру гражданская оборона история тем, когда ко всех надо влади. Да. Джон Бильбете было. Был влади, я хвалю алтынью тюти тюдус чеглатыгар. Ты ничего того сюз отодики лаха. Эти без сларга то авиация куска хайдан. Ты баски агаду иду херитин кандидат. Ты именно бу авиациядан эти бомбот беретен көмүскөн тигер бул местный противовоздушный оборонанын бастан терлибите. Эти тох охлора бул терлибитинен бул эксперты да кепсилерине бул ветерандар да кепсилерине бул дах кемигер тепкел улут тох нема демолар система охлора бул ага да дуу беретигер бул эти система көмөтүнөн сүстөн таксатыгынча кейине харыстаты үтен белитилер. Бу холора бу тохкантан бихе тренча тосус алтон бир хиллаха бу местная противовоздушная оборона уларен уже гражданская оборона ему буде хэ. Оно холора бу гражданская оборона уже тохон тюс салтан уже бу бихе куталга бихега майга эти кутал свой полузни эти хачер тох пара единая система расчелестен. Ол оно гатта блин бу холбахан блин байынны конфликтер бұл баккара білен ұлыхан масштабдың чрезвычайны ситуация бардыгар олар комплекс мероприятий бола. Олара, иди комплекс мероприятий бола на гражданскі бұрына сүрін законынан 15 сүрін қайыз қалақ. Иди Александр Дмитриевич Шепелин күндің бастадың тұрын, иди негіленгені бұл маңық бұғылан құттал болуына қайдақ хамсаны тақтары, туы ғына тақтарын. Ете басығы хамы ұлақын асылной направления бүйрәті. Иккес бұланы эвакуация. Именно негеленені, онын бұл культурны, онын материалына сыналақ доқтары. Безапасын ройыңы көріге көдік. Атын бігі департаменттен әтер бұлақын атын бігі госкомитет ұлапсайынан республика бұл именно бу мирное время комплекс мероприятий была на нын терьер полномочия лахпыт. Хора окуду планы гражданской обороны. Хамо сюрюнгуле вона нормативная база. Тох бар, тох вы барда закон болон, ях болон барда уларе турар. Хор бен сөлпшен сөйне болы турар. Ол оны бартын бу республика тахенгуар бихи координируйдан бу МЧС главного управления, это как бы сегодня улюлян, бу улюлянек это вот. Хлопу месячник этюр, это был хонатан, бу месячник, бу алтани эту устата отдых отсутча мероприятий эту латура, окудок бу осколо олору, ти бу гражданском оборона ян тугун вьеретен, бу бу бехе бу алтас алтани алтан кнюер бу бут учение вот, всероссийское учение вот, альбах детские мероприятия, социальные сети через бу джонга гражданская оборона тугун, бу практическое занятие лар, он тут аганан бу хайригер бар ветеране, бетин хубету это ветеране, бу то гражданская оборона, он ру бу хаян арделен, то ну куду комплекс мероприятий ордут. Харскалгыт икөт дөрөн бере турабыт. Ага, тум маныха биеха бүгүн бу хахалгыт госпиталдык медициналык көмөк кийинен билеттер баалар. Улаттар сөйлөгүлө төгөнөн. Игорь Прохорович. Ага. Төгөнөн күндү көрөчүлөр. Мен дан бастатан туран этемете бу служба медицины катастроф тен бу коллегама петин курдук РСЧС тен улата Якутская территориальная подсистема единой государственной системы по предупреждению ликвидации чрезвычайной ситуации день расшифровка. Он на беги
служба вот мне кирер, он только служба. Она то бы билен турар гурду би медицинский утня, холлар көмен оравут. Она бу здоровья храсталу министерстве, это бу учебу месячника улахан болгом тунурар. Бу урах тагаран была нарылуна бу гражданская оборона мероприятияларын хас бидди медицинский терлите эме блан улнан ученилары уйтавут, эме бяйвит испитигар. Он на бу бегает лут, чтобы ну тренировку ларгамик юстях, как ты ну бы пыт, но повещение там мы то я блям не актер, не имею медицинской территории, вот им барлар не берет, клям мы учение лап бега. О курдук, вот он холворабу гражданского оборона, имею тон чрезвычайная ситуация ларме так калар. О курдук, будь чрезвычайная ситуация, га беги метон блям не ахпетине тех мараун. О курдук, Буха Хайригер, Обсая, Бу служба медицинской катастрофы, Бу Хахаустерин, Брибыстветнен, утверждает Дамыт, Балаганья, вот служба, совершенствование службы медицинской катастрофы, тем Булар. Он у Таганам Бу Турова Яхаслав Министерстве, это медицинской территории Барларигар, план задания Берен Нулар, Окурдук, Кас бидди медицинской терлите бригадалах болдар, кас бригадалах ханник профильге бар болох тахтара, онун таханан бу сахалгы түбеспи жоңго койкалар баалар, дополнительный развертывай сигнар, онун таханан республика үрдінен үш аңартыгынча койка, онтон ого койка та ого сүйс койка. Бригада вот 215 бригада специализированной медицинской помощи день, 304 врачебно-сестринские бригады день, 215 врачебно-сестринские бригады день Республика Дня Баллар. Въехал в рабу учение бремя терми, вот бригада работает на тюхабелем нехтары не бей коровит. Он у таганан бу республиканский резерв тем бар, именно за ахалгату испиджонго медикаментнер резерв пыт бар. Он утаганан бу медицинской терлителерме ти койкаларга расчеттанар неснижаемый запас тах лоролдарме. Дебет Уйдинур, Максим Клавич, вы бы не теде? Это нахар тарын курдук гражданска буруна алата хакал таластагана көстерин курдук жоннор холубра быгыллар. Оттан болуын, уттан болуын. Онтан бе ошарапут ол кәнеттен, бұхамыттарын кәнеттен қолығы медицинской көміне оңыруға уже бе өлі бұт ағылынар. Манутан бұл бригадылары әпек күрдік көрір болға қайттық, салақ түйген қайдақ жағналдарын енде болар болға дей. Манутан өстіт қанық түйгенге қолығы бұра әге маны көретелері дағады. Эти гордым где жонга кита жонга их нарине тирди договор костолрине тагатеде. Холбра тухте бельдих марун. Ти обу чес булан холбра ДТП им буланан тух ики тух пар. Догоспитальный период тем бар, он догоспитальный период тем бар. Догоспитальный период буланан үш фаза арахсар. Үш фаза бастыгы фаза буланан бли холбра ДТП буланан разу то брас бар будет еще пуладе. Бли бастыгы фаза взаимопомощь тем бар булар. Или помощь очевидцев тем арбулар. Халабра помощь очевидцев, кеме оңырор кеге, халабра кене белем болықтақ құлайды. Халабра хоппарды болуынар, таксистер болуынар. Енер бастықы кемені оңырорға белем болықтақтыр. Ол енте жону опсайынан нехиленені ете бастықы кеме оңырорға өреті әті көт. Полны яқпат оңырмұд. Ол еген үш төт сылағыты беге бұ автопробек темет проект оңырбы пұт. Ол проект бұтыр бастықы маршрут бұт, бұ чүріпчеттен ағылан ортақ алмалы тиеді бұт, әте ұлыстыры барларын өретеміт, нехелені өретебіт, осындым онынатын бәуіт әте бәліғалар бұтығар әме өрете күрдік ученелер еңіз ауыт. Онынтан үккес сыл бұтығар құлыбыра бұ ленскәйді, әлі өкіметтен ағылан ленскәйінен, әте бүлі бөліқтөрінен әметін Оскуларга, оскула оларга.
Асколоғылар метан заявканына, нентан заявка бәті керер, метан заявка кейдәнен бейден бей өрті әті бұд. Онна... Ситеревінді. Бейхаға хақа әргер бұл гражданская бұрынаға әте эпипикудық 15 задачыны, осы 15 задачы бар, гражданская бұры кене, оны задачылары толырғы сақа әргер 10 спасательный службы бар, гражданская бұры кене. Антон Бидестера медицинская спасательная служба дем бұр, бұл медицина катастрофаны представляйдер. Антон, это именно служба, он на те уехтеген, для тех, кто пикудук ситерем берет булаханда сакахегер, тох проект улядир, научись спасать жизнь дем проект улядир. Он научись спасать жизнь проект булана катлахтра именно медицина катастроф, кинерге белер класс тахтар, оказание первой помощи уретер, он ага, он класс тахтар, он булана учебный центр спасатель дем бар сакахегер, именно оголор тулергер улялхеллер. Он наволан на учебный методический центр, где по оказанию первой помощи он уехал на бар. Он на холорон был бегал, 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 медицина катастроф клахгар оказание первой помощи уехал, волонтер дар бы тун уехал, был энергетический волонтер уехал, вот эти волонтер дар буквально учебный центр спасатель через астлар. Ага, это не уехал астлар, был медицина катастрофа, мы уехал астлар, он наволан на докторга Министерства здравоохранения тут эти среднеспециальное образование валлар бита колледжтар медицинский ген он нами эти волонтердар уверенячилер буквально нами по оказанию медицинской помощи ахаллар тиник тут улабаратурами. Хеп, Дарья Даниловна, ты какие хаболда? Какие? Я бу какие нет тунан крошлер бидерка псяру. Тан бу студия валлар дебилетелер он натан телевизор нёгой коралдар жанреме. Бар күнәксін көрі біле істігілдерлер, бұл аңдай дүрдінен күнәксін арас бұғыланыр, әлбе құрымнылақ, тағарғылақ, ардығар кейделілің арас бағардар бұғыланыр тақса тұралдар. Үксалда бұғымай кеттім бұл бүгінгі олық бұт көстіуте жетіқпен арасы ұспатым болу. Маңны бартығыр тұншын білімдің болуқтақ, ұрдық бұл салаятшылар. Мені үксалда бұғымай кеттіқсар түгенігер, кеннер түргенік бағарыны ұлнаннар, үлінетерен ұталдардан олық әлбәқ тұтылықтақ, олығын кеннер анал үйерағы бәлімденіне ағықтақтар. Бұл маңнаттан дойды бұттаған республика бұт салаттата олақан болқымтан ұғырар ден сыналы бін. Так бұл дойдыр дүнен бір ғырданска бұрығынаға, оны ұқсалда бұғығамайғыға үйеретер бір система ден бар. Сөп, бұл үйереті ол құрдық ғражданская бұрыны тұғынан Хүрбақсыз федеральный закон бар. Защите населения и территории от чрезвычайных ситуаций природного и техногенного характера ден Алтонақсыз федеральный закон. Он тағынан Российская Федерация правительствадан 548-16-11 постановлениялар балдар. Оны лоғырын өрек ұтылдықтақ. Так, аны бұл әліне бары араңаты қабан өртеқтақ біттен. Так, оны бұл законлар әделілерінен қолыбырақ кейхе қанда олар ұрыттан, тұғы жарықтан ұрыттан, тұғылы лириттен, тұғы әбәйіне әйттен көрімет қастағаны ғұрыппаға бөліққа ара-аран өртелілер. Өрнекті әқтір. Ол құрдық қолыбыра тұғықтен федеральный тамынақ салайатшылар. Оны бұл Россия субъекттергер бар тұғықтыр ұқсалдағы бұғымайғы комиссиялары дем болылар ба, ТКЧС председателлері. Қолыбыра бейге сақасырын бұл комиссиятның председателі Айсен Сергеевич Николаев. Он тағынан бұл специализированный өртер кейнер преподавателлері, ұскола, үрдігі өрек қағаларын, обыжыды-быжыды предметтерін преподавателлері Москваға, Академия гражданской защиты егер бар институт көрінектәктер. Так, екіз бөліққы бұл республика субъекттергер бар кейнермет өрек тәлтелері, олады бейге оны мен өсі дірінде көпсеғым. Так, салқы 400 бөлік болар манна тұқтар. Қаз берді қораттарға, ұлыстарға, оны әлбәқ келі ақылыған тәлттелерге өретер консультационер пұнларден. Оны кенер үліхеттерін, оны әлейненді қабандар өретектіктер. Сөп бігі бейбіт, ұтақ өретер кеме тұғыр кәпсер болдыққа, бігі тәлттебіт, 2-10 сылдаққа, ол кемге республикат президенті Штуров Вячеслав ұяғынан тәрлебіті. Ота кәкі сылдарға ұларылар тақсанар білген бігі профессиональный өректі әйіні сайынларар институтығынан керен үлілі ұлар ұлар. Сөй бігі өрек біткені ұлан туақтен болар. Әбі профессиональный өрекі бері әйінден.
уйрықтәңіме арастақ, олаты беғе тоқтан профессия да специалист бербәппіт, беғе құлабыр бұл үлігет кеге специалист кәлін беғе бәйтін тағымын үрдетектәк. Павышыны квалификацияен ұчылды болыр. Білейтін кәңгітер бұл? Білейтін кәңгітектәктен. Так, ұнынатын кімнәк беғе өрнелерден бапросқа. Бұл республика үрдігер бар, бары тоқтар, тәлттәлер. Кинер түйе қыралардың лақанынардың тұтылғы қоқ мантақайынды кеке кәлін салаятшы, онында бұл салаятшы бір кәйіне анаммыт специалист әппеттәк үләет. Так, негілік бар бағалықтары республика өткендергер, онында бұл республика өткендергер бар 36 муниципалны тәрілі бағалықтары әппетінестәк үләеттер, онында бары министерстве салаятшылар әппетінестәк Алта вестерден алтыс прикастер балдар. Оның 17 категорияға арақсаннар 5 ылғы бидді қаянды өрінекті ақтар. Аны бұл үләғі саңа келбет специалисту салаятшы бол бұтты кей қаянды бастық сылғыр өрінекті ақ, білеме ағықты ақ. Аны бұл өрмектерін туғылыр қолабыра документнары соқ болдағына бұл терілді. Оның кен салаятшыда 5-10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 -
федеральный закон бар, ол ирдебилинен тухтен, каяндағыны орта анал, эбетер үрдігі өріқтәғке бияқгәлін өріне қтәғтен. Так өріқпет қайдақ барары детаққа бесіл бүтуде тух план комплектования ден олы оробы түсіп, ол план комплектования бүттен тасылғы бияқас кейіне, қанды категориялар жонуры бәлімдер бүттуғынан, ол бұламытын бігеге бұл сақасырнағы ұмчығыз главный управлентін оны госкомитеті күтті сөбілен кенерттен лабыт. Оны бұланы сөбілен ұлбыпыт кенеттен республика бұт гражданской оборонаға салайатшыда Айсен Сергеевич тағы бұл қатысқатын бе коллектив бұт ағарымны бұл өртен тағаран удостоверение бері тұрар маменнер бұл көстелдерде. Так, бігер кетер, так бұл берген бұланлары беге ұлыстарға барыларға, муниципальный тәрелділерге, министерстерлерге ұйда бұд. Онтан келбі сайыпқаларының көрімі категорияларының арарымыд, өріқ бұтын сағалы бұд. Өріқ беға сылы бұға тоқты бұла соқ барар. Так, онына тоқ... Кімдің өретелдері? Өртерге бұл специалисті көріғын бұл преподавателер балар, анал дөт бары өрек бар бұл дөт преподавателер ақпыт. Так, бұл өрте тұрар Лукин Дмитрий Дмитриевичтен олыс бай опыттақ олыған специалист уже бәйтін чағығыр деққа бұл Иршов Александр Михайлович қолы бұры тұға көстіна асты. Так, бұл өрек бұтығар бұллағына бұл пандемия сағылының нені беге тұғы өсі выездной курстар тәрі ертебіт. Сылғы қыраты түйет бес выездной денуаты местетерді емет, өректері ертебіт, ұрайынырғы темет. Құлабыра құты тәлбіқ, құты саметі ұрақсыздар ұрайынырғы беге бұл маннық методының әлбіқ ұруғы қабан өректері беппеттен әдеқтін бағарабын. Так, білген бігіттен сылғы опсая бұлан бұғытынан тұғыншы кейін өртебіт. Ол тұғыншыттан тоғыз сөшірбе кейді тұғық болыр. Республика бюджеттен үбіленер тәлтелер салаятшылары, оның специалистері бейіға басқа, оныңтан тағынан қатшығы өрінелдерден. Сөп, оныңтан бүгін ұлақан аудитория тақсығыпынан туғанан мүндеққа бейгі өлептегер құрут күз көме терек болар, жомбытығыр бұл сақасырнағы ұмчығыз главный управлентегер мақтал бұдың білдерекпін бағарабын. Так, оныңтан білетекпін бағарабын бейгі бұл анақтық ұлы тәрілттелер қолы бұра бұл Сақ Республикатың Доробе қарыста бала министерстіпеті, тұту министерстіпеті бұйыл үшігеддік өлеләті, ұнына айылқа экология министерстіпеті, өріқті әйін, оны науқа министерстіпеті ден. Ұлыстары аттатылыр бұлақтында бұйыл үшіге көрдер үләқтір әлбәккені ұйттан бұл анақтық системіні ұйттан өрттірер ұлыстарынан бүлі ұлуға бұйыл. Так, Чурапчы, Усмайя, нам, амма, оны өйе білі ұлыстары әлбәккені ұйтан баланнақты көріқтерін ұттылар ден. Онтан тәлттелерден беге пастаянны келеннер бұт, еққа партнердар бұт, партнер болба па келеннер бұт тұды. Олыған тәлттелер атыр болақ бұны Ростелеком, публичный акционерное общество, так, аэропорт Якутск, бұйылыме әлбәккені ұлық баланнақты күтті, оны Якутск АТС. Бұты кенілерге тек қолы бұра өрінелерге ердебіл күдік болары болады? Ердебіл сақон, ердебіл қаяндағыны әппетім күрдік. Маңық өреміттерін тұғылыр документары соқ бұлақтарына бұл салаятшы оны тәлікті олыған ұстарап көтіксер. Еңгенден дұрттың жондар интересті әқтер, оның
Келендер, беги сылынақ сынты бұламытын толырын өрдебіт. Тебе, Дарила Иванович, вы были сахар на сахарланген кепсетин. Александр Дмитриевич, туха кири ходит, бу этаргалы баргатын тебелис тебе, туха не гуляли лирит аллалдарын, но там жабили этчилли чагар кири ха, манна бутон истэшлер бит, көрешлер бит тағаны интерьер гиллер, туха айда бұхлақты гирит аллар един, но то эти бу хатрута атхонунларга де көрен тұроп, тети е агрес кәтиен, эми этчиллилер бұл бұттар етеді. Эти этчиллилер дейін хеге тренировкалар организация. Боялга тренировка основной тохпутун задача бутун цел бутун итагам бутин именно организацияларга улахан аварияларга болар түгеннерегер кайдак бол бут аварияларга устраняйды кохубиден. Улахан аварияларга дейін бу Якутская ГРС колабра бу бега тренировка алан көрдүбет. Якутская ГРСка авария болар түмүгер уотахуок үс район калла дейін. Механгалс района, горный, он на нам районе день. Халалар день, ага, кинулустар, вот его халалар, эти порядка где-то толсто хинча. Керенге кихи вот его халалар день, он на Якутской ГРСК был бы аварийный тургенник устраняйдан, бу районнарга вот тургенник берехенге день. Хуманна волланы беги противопожарная спасательная служба действует, он кордубит, хайдах тургенник кинлер бахар был бы бахар умулларалларын, манны бихе Якутска энергия нештатын аварийно-спасательное формирование тұн көрдіпіт, қайдақ кенлерге болбыт бұ технологическай аварияны, қайдақ неманан, қайдақ түргенне кенлер устраняйдықтырын сөбіндемеді. Мені бұл өте емір, қолы бұра, әтчілігін әтті соғытшы болар болады, өліхеттер ембары біл бәттір болады, қайдық түйгенге қайда жаған алдарын, әтергілуттың ғынарийна бардағында қайда ғын алдарын білер болады, енді қайда болады? Әті сценарийнан дем, водная бігі, қолы бұра бігі водная біл бәппіт. Водная бігі тренировка береметігер тоқтан центральный аппараттан әмчігістен алабыд. Национальный центр управления кризисных ситуаций. Водная бігі айтар. Әхеха маңық чрезвычайная ситуация болла, мы чрезвычайная ситуацияны қайда қайда ұстраняйды дегіттен. Ол водная алабыд, водная ламбарамыд үйретебіт, ол үйретер бітер болғана бігі сразу білет оқ алгоритм действий бар. Оны план действий предупреждения ликвидации чрезвычайных ситуаций республики Саха Якутиден бар. Оны уже бұланыр қас район айы балылар, оны уже бұланыр қас организация айы балылар. Ол бұланы рестерігер алгоритм действий бар, тұғырулы хаджар. Маңық чрезвычайны ситуацияға қайда бұл. Республика бұланын тағарды бұд, көрді бұд. Республикаға комиссия по чрезвычайным ситуациям қамылылар. Бұл комиссияға болығана тұғы бар тұхақ министерстволар, бедовенстволар керелдер. Ол правительственная комиссия қамылылан бұл чрезвычайны ситуацияны қайда ғытықтың тоқтар бұдын, күйіспірін көмей бұдын, ұжы ол объект күйеті бұдын. Ол организациялар, предприятиялар, ұжы ол решенінің көрінлер, ол орғанынар, ұжы ол түгі авария бұл бұдын, оны ұстыраняйдылар, дейбі күрдік. Оты бұл өте орғанларға ендетінде, ұлысынан әресуілі көрдінен келдіктері болды, ұлыстарға нехелектерге не қайдағы? Беге болғаны ұлыстарға нехелектерге ұжы бейгеттен. Бұл республика комиссиятыттан ұжы қазбеді ұлысқа водынай барар. Антон, бігеқаға білерге көрдік отут алты орион бар. Оны болағаны бұл бігеге құлабыра бұл Якутская ГРС қайыр бұдығар бігеге основной өтті біт бұл үмін атта біт үс орион бар. Бігеға кәтен көрді біт, қайдақ кенелер сұлығыз балары, әйті от барарығар нехеленіне қайдақ обеспечивайдылар дейін. Білген бұл алан көрдік бұл нәсе өтеке ұжы күхін, күхін болла, тымны болла, атапетіне сезон сағаланына, ол ғынан баран құлабыра әміскетші от баран қалды. Бұл маңына бұл кәтелінейдерге резервный источниктері түгі білімін әқтірей. Құлабыра от баран күхін әміскетші от баран қалданың бір резервный источниктері түгі білімін әқтірей, түгі мүнітінен бір резервный источниктерінің кенелі қолбұр күхті әқтірей. Кенелер ЖКХ-лары түгі білімін әқтірей. Аварийно-спасательная службалар түгі білімін әқтірей. Құлабыра білетімні бірімедер отты бұран қалы, есі тұқыры авария болғаны, ол аварияны кенелер қайдақ түргенек ұстыраняйдылары ден. Аны болғаны, хорохор ионларға болғаны, бұл именно тұқ, ол тұңу бірімедер, әбетер кәтелінендерге тұғымет тұғы бірімедер барырғар, именно білі жон үліхеттер әмсағалилдер. Түгеннергер бұл медицина өтіттен түгі түргенек медицинская служба реакциялары, оны түгі түргенек оны үлелері, оны қол жоңы түгі түргенек первой медицинская помощь оңырыру ден. Но кенелер бұл медицина кәлейініне бұл организация медицинская нештатын аварийны спасательное формирование ден әқтір, бейлерін бұстарғар бір-екі группа, ол бейлерін жоннұры қайдақ кенелер бұл первой помаға бұл жоңы оказывайдықтарын, оны кәлбет скорой помощқа ол жоннұры маңдық тұттарын, ұйталарын. Онтың
как бы кихи ты нахалар кихи хатургени комедиалы мне костен такар. Вот он билен турар бу бребекляхнер чилилер кенеттен тумиктере тахари бар булар буллади. Ага, бу тренировка кенеттен, конечно, республика дутнен анализ онголлар, анализ онголлар, холобра бехага рабочая группа правительства республики Саха-Якутия үлелевте районнар катары. Районнар катары, бо районнар именно ханнык мероприятиялар оңырбуттарын, ханнык ниманан туттубуттарын бүтүн-бүтүн олар рабочая группага кайылдар. Билдерелер, рабочая группаны бартын анализдыр, анализдан баран уже опсай анализ, республика дүтүр оңырлар, оны уже көрөбит. Бағар кемехағыры тоқ саңа сайды бары болу де. Саңа сайды бары болу, ол чоу саңа сайдыны үйеретен, оны үсі Тухага келлер, куна кутту кеме, үлелер, куна кутту. Эбю Андреевич. Эби, это хатон, пока предварительно оценканы білевит. Бәңгей тух тренировка, кәнеттен предварительно пока бу Ага Республикада гражданского оборону мероприятиядан толыруға білемден предварительно уже ғананы білен орылы. Ну, ладно, тун... Тох, то бу Александр Дмитриевич, я потому что бу тох бар районга бартыгар бу була наста, тох потому была на, а то бу тугунан кесихана да влади, хамы блин нехлення, хлоробу сигнал гражданской обороны тыгатана, тугунан ларнен усиде бильбе полта. Бильбе полта. Я ману басан, ты бу тугу Россия правительством ураганан холбра топ бар организация и по волун законунан бу бетин сотрудник тргер инструктаж это гражданская оборона. Ол инструктаж холбра тохтап болта холбра. Действия при получении сигнала внимания всем гражданским органам. Ханна тугу хлорабу организация бартататын, хлора тура сиратын, тура аттыгар бар, химический объект бар болу, ону бартын, онтон хаян бәтін бұлағынын орын үйретер. Хлора, ити тух бұлағына хлора ирдебелеме кабу надзорны тоха кирер, ол 20.7 КОАП России тугунан хайырынан хлорабу организация, бәтін үлігеттерін, гражданская оборона, инструктаж, подақ планы сүйістен, 200-тен жазылы штрафы. Олен, ити тұқы ұлған болғымды ұрылуын нады. Ты білінге, тұғынан бұлан бұл надзорны органы сүрінден бұл гражданская оборона категориялы мұ тұқтыры ити шағы білуе келді. Олды болын, оны қаяваққа хембер үтіқтыры нады. Қолыр бұл сигнал тағатаны бастадан тұран тұғын ұқтақтың. Кейді ұғын ұқтақтың. Еден тірене байып етті. Сирена тұғыр. Оғанты бұл сирена оланы бұл ұлыған бәті тұспа система ұлыған бұл Россия. Бұл система, гражданскі бұрын системада локалінай. Бұл қолыра нәхелек, егер тұғаттықтырын сәфәп, объекті тұғаттық локалінай ден. Муниципалінай ден қолыра бұл нәхелек егер. Әбтір район үлдіне. Республиканскай бұл қолыра бұл ұмчығыз тұқтың главны полинетін салайлылар қолыра бұл республика қаның бары мұндыға қаның бары деребіне атығаттықтырын сәп. Россияттан қолыра бұл қолыра үйте ұлыған тұғымады байынды конфликт боларғынан үйте сигнал бұл бейттен бұл Национальный центр управления кризисной ситуации деген ұмчығыз тұттың кәлер. Үйте сигнал тұғаттыры басадан тұран телевизор, радио, бірген түн информационы тұқпыт сайдан сотовый телефонға тие, блин, ұсымысы талды. Бұл маңдық болыла, мұның инструкцияны көрін. Оның қолыра рассойын бұл оповещение түгі бар, системата. Ити болыланы қолыра бұл телевизор, радио волнатын бұртын перехваттан, қолыра бұл радио волна қолыра бұл Сақылы Виктория 745 қолыра, ити волнаны перехваттан лан уже инструкционетер. Это воздушная тревога, химическая опасность, где будет унетер, он инструкционетер. Бу район жона бары манна бары не выкуды. Кейін құрды бары табы ғылағыр бітте. Аны бұлары құрға бұ инек тревога ұлғана рекомендациялар балар құрға. Бұ істен тұқ указания ламыр құрға бары қытынен газ кытын, лок кытын,
унуин хаямран бу хамай басыгы бу первое то бу тревожный чемоданчик тен тох пар а ол я хуйра паспорт па булотта усутка кудук ахи раз хлопки гну эти была на слаз тангас бу истинер это бу неляха апти кудук фонарь, батарейка, сотовый телефон, и ты самый минимальный комплект ламран, у ханепит сидрирти, ян уже то уже дальше государство бета хаян, эвакуация уран хаян. Дебета то еще и бати бахарим бедин, когда диктане сигнал тихир, нар тихир, истеби тихир, но таки и никто гене чахчи болар тугу нер хате жанарин. Югус кейбил бета уло. Манга и питар бу гражданская оборона из дела министерства тули это болар гаджугуская каханник юрях Юрега битерих пун себе, хани юрега бахлих пун себе дин, бу бири битин кололорун энтире гавит. Манна имен тон чо куска курати хигер юре нихтерин багар булактан бири хага Северо-Восточный федеральный университетка защита в честен бар, горный факультет ихинен, онна икки специальный скюрен тахаралар по пожарной безопасности, онна волана защита в честен, именно через чрезвычайные ситуации ларга хайдах юлелерге юретен тахаралар. А так, полагана, если Россия тутенлан курдохуне, эпипикурдук, будари дэлм, эпипикурдук, Москва курака, Академия гражданской защиты МЧС России дембар, Академия государственной противопожарной службы МЧС России дембар, без салах юрехтер, без салах юрех, Академия гражданской защиты юртен тахарар, специалист государственного муниципального управления, он наволана специалист расчёстен. Именно бегетту бидер улилер гражданской оборона, он на защиту в честь улилер. Он на Санкт-Петербурге филиал Академии государственной пожарной службы бар. Он тон ким Дальний Восток и хитан ханада барем багарбак полана Дальний Восток и хирюр нехтерим багарбак булахтарна Владивосток корака филиал Санкт-Петербургской Академии ГПС МЧС России денем я веретер. Эти некие рерге уже тух эрдеттен тух заявление берехтерин надо. Бо у амбирис класса олар холобра. Эрдеттен уже ханга жил кентен уже заявление ларин берехтерин надо. Беха келендер перечин документов улахтерин надо. Он на военкомат через тох бар документарин бар на комендер беха келендер дахтерин беха ол документару уже академия гавит абд. Или все эби этер булахна бу холор бе министерство образования госпрограмма тенгет четенен целевой вирахтайны ми бар. Холор бе сылай заявка хумиян холор целевой месте именно она мыт, бу МЧС, эти агас тогда учебные заведения лах, ол агас учебные заведения, которые целевой месте на баран юр нехтерен. Он и калестан, которые уже контрагнан разы уля келелер. Ото белигин джан юри турарди, хамсык кеме, маннаттан бу юри келен уларидар бар болулар да холу бренне. Бу эхет юттен де болун холу бренне. Балыхалар гыболдуун, инде кадар жаханарга никтюгенге. Туара барды. Антон, гражданская оборона түттен бүйлеп, түттен көрдөкөнө мандык тек коюп. Эндик ыры келле, ыры келбетин үрдүтүнөн хим бир мероприятиялар бүтүн хим бир жону быхыр бүтүн бихи хаким дааны кая баскала бат. Бихиги бэбит тух бүтүн үлеп бүтүн оңоро турук так бүт деп көрдүк. Только ковид, конечно, мероприятиянын бартын каян да органов дыхания защиты хаян туран бүтүн хим бир бэбит үлеп бүтүн оңоро турук бүт. Бахардар бүтүн хим ким дааны кая бат, хим бахардар бүтүн умурлар бүт. Жон хүттаны жомнор бүтүн быхыр бүт. Деп курдук. Эми бир үлөбүт бара турар кадан баран именно бу санэпит тугун требованиетин барын тузган туран барын, конечно, үлөбүт ноңоро турабыт. Бирде билер тузган туран. Бирде билер. Эки үрөк телтете болор бүгүн аттан эми тух ден дистанционный форматка көчпөкпүт. Биге тух бар программалар бүтүн учебный бланнар бүтүн буйрутан материалдар бүтүн самый доступный дияка тепчеге судургу тух модул Уверен, платформа только гремит, бартун дистанционно, билигин курстер барта толор дистанционно баратрал. Аргас он нахох. Күндү көрөчүлөр бит, биһиги ага сепиргөлдөй бит, жордун эки тутагас тагуун сеттерден түлүпөнгө риен келериң билигин биһиги реклама токтук бут. WhatsApp-тыгар ханагатын сурья туруң, ага 9-14-279-462 деген билигин реклама кандидаттан эргилемет биһиги кепстибитин салгы тек бут. Skype-ына бүгү колбуну бар болуп окурдук, бу 112 деген Сулуспа, республикага кийин инфокоммуникационный технология кийинин начальнигы Денис Сергеевич Якухнов кытта Албанамбы дебу сүйсуоникке дейін нөмір ұлыспа тұғынан кәпсет яқпыт.
Онон билигин реклама барыбыт. Күндік үрәшілер бит, реклама кәнеттен әргелілі бит. Алтынны ұй бір білей күнінен бұ ұй төрдіз күнігер білетінлер ғыржданскі бұрыны төріттен бит күні болырынан бұ алтынны егер ғылдата бүтін дойдүрдінен ғыржданскі бұрыны ұйы дейін ұйтылдар. Ол күрдік алтынны маңдығы күнінтен үрбет оқсыз күнігер дері үгістірәйінлер болу тұралылар. Ол тұла бүгін бігі бұл елдетір бүн күтті. Студия бар оларымыд кәп сәті олыра бұд. Бірген нүтчалы тұлынан скайпынан қолбан ұқпыт ол құрдық сынай мені связи начальник службы 112 Республиканского центра инфокоммуникационной технологии Денис Сергеевич Якухнов. Денис Сергеевич, добрый вечер. Добрый вечер, уважаемые коллеги, уважаемые зрители. Сегодня вот мы разговариваем о месячнике гражданской обороны. С вашей стороны, допустим, какие сейчас работы, учебные занятия ведутся? Будьте добры. Да, ну как вы все знаете, с 1 по 31 октября проводится месячник гражданской обороны, в рамках которого запланированы различные мероприятия. Они состоятся в целях формирования единых подходов к организации и ведению гражданской обороны на территории всей Российской Федерации. 6 октября во всех субъектах страны были проведены комплексные проверки и готовности систем оповещения населения регионального и муниципального уровней. В 10.45 6 октября произведена подача сигнала «Внимание всем» путем запуска электросирены и громкоговорителей. Также последующие замещения эфира общероссийских обязательных общедоступных теле- и радиоканалах. Целью данной проверки являлась отработка своевременного доведения до населения сигналов и информации о возможных опасностях и угрозе и возникновении чрезвычайных ситуаций природного и техногенного характера. В свою очередь ГПУ РЦИД указом главы республики номер 1977 определен единым оператором систем оповещения и информирования населения, обеспечения вызова их оперативных служб и мониторинга общественной безопасности на территории республики. Перечень зон общественного оповещения населения об угрозе возникновения или о возникновении чрезвычайных ситуаций входит 283 зоны риска возникновения ЧС, в состав которых входит 339 населенных пунктов. На сегодняшний день готовность системы экстренного оповещения населения составляет 97%. Постоянно ведутся работы по восстановлению вышедшего из строя оборудования. Хочется отметить, что система оповещения населения не только сирийные, как говорители, к ним также относятся оповещение по телевидению, радиовещанию, а также отправка коротких смс-сообщений. В настоящее время республики реализован автоматизированный перехват регионального телевизионного вещания 4 каналов национальной вещательной компании САХА. НВК САХА, Якутия-24, Мамонт, НВК HD. В рамках двусторонних соглашений между радиокомпаниями осуществляется перехват радиоэфира региональных радиостанций. Это радио Виктория, Авторадио, Ретро-ФМ, СТВ-радио и КИИН. Кроме того, между Министерством инноваций Республики и ФГУ РТРС действует соглашение о передаче сигналов оповещения населения при чрезвычайных ситуациях регионального масштаба 50 телевизионным каналам, входящим в состав первого федерального мультиплекса телевещания. Запуск сирен и громкоговорителей осуществляется с рабочего места оперативного дежурного центра управления в кризисных ситуациях Главного управления МЧС России по Республике Саха-Якутия. Кроме того, можно осуществить запуски с рабочего места оперативного дежурного единой дежурно-диспетчерской службы муниципального образования, а также оповестить население путем проведения локальных запусков системы. Все мы периодически получаем смс-оповещение об угрозе или возникновении опасного или неприятного явления. Об этом нас бережно информирует дежурная смена Центра управления кризисных ситуаций Главного управления МЧС. Ну и в завершение хочется пожелать жителям, гостям нашей республики, чтобы чрезвычайных ситуаций и происшествий случалось как можно меньше, и система оповещения как можно реже. Со своей стороны мы
обеспечим постоянную готовность систем экстренного оповещения населения. Благодарю за внимание. Все. Спасибо, Денис Сергеевич, за подключение. Бу республикадагы инфокоммуникационный технология кийинин сүйүс 12 денхулуспа начальнига Денис Сергеевич Якухнов колбанан кабихиха бу тесирена тула кайда быгылахтык барарын тула кепсети хырдатта. Хөп, Дари Даниловна, яха ити килбит, ити эби юрахтаген тухнан ханы шөйді білсия көхебит дебиттер. Так, эби юрахтаген тутын бихиги тух контактный вот телефон работает, да? Система электронная почта не любит. Так, мы не данные для контактной, для бирбит, для экрана костер дохта. Экран это характера? Учеб центр собака mail.ru ден, он телефон мут номера от утики. От ут бира гоники, от тагас он эби добавочный тюрьтен. Барды костан дурар, то еще видик. Я телефонный тастар, да. Сеп, у нас не только те дистанционные верх пар бит сайта irposaha.ru ден ми барды, на киренер ханы курстар баллар на нукорахтарин сеп. Дети барны петин дыхай эсхалар тустарынан, он тын үсті ханы программанын тух вирахтарин дағад. Эти кепсе, бетін мен гочыз программалар болалар, бөлелі петухартын де программанын бейгер республикатыгар 10 тыгыншатта тақсы кейіне уэретті бет. Бәдерін тұнтығымдарын үрдетіне астылар. Так, оны тағынан бейге саяпқаларынан өсі пажарының технический минимум программанын, бәмелусын адалақ программа, тұманлық программаны үрдетті әлпі, ғынен бейге основной бейге задача болбатақ әбі кердіған әреттон. Где-то 2-3 кәкерек кейін үрдетті біт еті программанын. Так, өсі бұл медицина катастроф үйдір бастығы көмі ген программалақы пат үрдетті. Бейге ол программы әбі бар. Оны тұн жондар саяпқа бердіқтеріне. Так, оны тұғынан сөйті анонс көрдіге тияқпын барын бейте программа бұтын бұл анығылық ердебілінен интерактивный онлайн курс орынды бұд. Так, бұлырын бұл бейте республика бұтығыр ЦОПП ден, Центр опережающей профессиональной подготовки ден алып табатты. Ол кенлер ұлық күстіяқ үшуге өртер платформалақтыр. Ол платформаға мультимедийнай деп ұдық олық интерактивный онлайн тепчекке өрінерге интерегіней ای قراره کنکورنسی ولار ولودیا که ولله باستگ کمردن با توخبتن یورخبتن بهیج با علتنیتن سالخ تخبتی سب اون نتایج بلینکوستن اسپت ایت سنتر اطلاعاتی کامیکاتون سنتر گا بلرین ات کلیب دادی سیسونیکی دن سوال سوال کمینه آمار سلوس پلر گابیر نیومر سیسونیکی سیستم ات قلب متوجه اول اون специалистер, колабра, ДДС-тер баллар, квартерга, улустерга ДДС-тер батта, олар салайчыларын, он специалистерин бейге диспетчера ДДС, ДДС экстренных, оперативных и аварийных служб, интегрированных системы 112-тен программанын, бұл республикар дүнен тоқпар улус диспетчердерін, салайчыларын, хетте үскейіне өртін ұрабыд. Дендік программалар. Дебәт интелігіне. Маңның үйті келбіт, бұл үксалақ бұғым айғы болар түгенігер, бункердер бағалар деген. Нәрес тәбіт, қайыбыт тәбіт тұр, онына қалым бағаларын білден тұрғаттан әппепіп болу, барды болақтырын, атақ бағалар, еңік түнгенге қайдаға? Бункердер ден, тұқ защитный сооружение гражданский обороны ден. Бапрос үске әбі дебіт, بلی اتی کنیلر اروکو کنیلری هفتسکی باز کنیلرین کردنر خیانت اتی تو خمی وظیفه نتیروگان دکمانتک بولر بکور بونکین گسه تخبیتین تو کو دختر بلی لخان جندر من نتی خنادا بلیگین اندرو علاق تگینن زکان دادستان حال بخ اولاری کیده اولاری کیل بیتنه بلیگین نهلینه خارستانرگر وجه بونکردر بول باتخ پرستی پرستیشو اکریتی دن Понятие келентурар, бұл простейші ұқызыте ден, қолыбыра ол бір аз болар түгенігер, даже маңнық ұжы оборудованы, подвалыны помещенияларға қытта ұжы келен састық көхептеуі күрді. Бұл ең бейге қолыбыра 203 микрофон дейді, 203 микрорайонға білі туықтар, білі гараштар бі ғата тұтылын олар дей, сирана түгер, подземный гараштар, именно эти подземный гараштар тұндар, именно ол ұқызыте туыр кеселлер. Оннық маңнық воздушный тревога бұл сигнал, воздушный тревога ендені лақытына қолы бұра етінек өкіретеларға қолы.
клубра со стехтернсе. Антон, и ты бригин это лордах по неке энергия харазу и киз вопросу из кей полохта. Он но ол укрытие лага хайдах хайдах к нам бихе хайдах к нам билеми сюрюх тех пятни гемнет да. Манна была на бударе да не эпитин салгах пунхе, бо маган кине пите вот то что муниципальное образование лага учебно консультационный пункт бар болохта тарди. Бо учебно консультационный пункт именно нехиленне не уретехенге, он нехелбит уретне келбит нехиленнелерге уже бо эге олорор орюнгутуар, бо манна маннык укрытие бар, бо маннык сирге пункт выдачи средств индивидуальной защиты бар ден бартын этен ген көрдөрөн бирехтектер. Отчу нехиленне но келем баран бо гражданска барона через учебную ситуацию была она, когда эти сигналы гражданские были на белых тугных тахтерах, он уже белых тахтер, он именно ол сигналы на хлопра кинилер ол укрытия хана белых тахтеран, если химическая была она, хана кинилер противогаз той баран белых тахтеран, бартну ученый пунга кепсен, кодерен и нерен белых тахтер. От нехиления то хубилери хлопра анализ танин кроготта. Бүгүн нәк күннерге анализ оңолубута бүгүн күннерге бу жокускай коорту дүтүгер бригадаттарга бараларга онук учебный конституционный пунктар баалар колубра мен бем Марха району бар көрбүтүм Тулуга району бар көрбүтүм Старый Табага району бар ол учебный конституционный пунктарга бардыгар хеджан турдакпын онно уже кинлер программалактар уже онно постоянно кален хеджар үйренер жонордактар ол жонордун испехтери тойдору барда бар Урулла хеджер. Онук үйретехен бар бүгүнкү неха. Антон районнарга болгана эти районный центр администрацияларыгар бидди класс учебный консультационный пунктар эме баалар. Хөп, мактал. Медицинский көмөк кийин бу жокускайга ээ бар булак айтты. Антон өрүсүлкө улустарга электергер филиалыгы баалары болу. Опса республика өтүрдүнөн хатта филиалакпыт. Ол эбетер Нирюнгрига бар. Нюрбага бар, Батайга бар, Ортохалыма бар, Тиксига бар, Мирнеге бар. Он был Ленской лугурарин. Он нахол бара парку тугнан. Максим Николаевич, капси. На медицинской катастрофе гинан эми сүрүн кайсы бут санитарная авиация дем болар. Билигинден повседневный клев курдук билигин. Но, который Аллар будет устранить, если был контракт, будет на Олоктаве Республика авиакомпания, на контракт так вот. Коротко была на Маганга базируется к нам, Ми-8, вертолет, Л-410 самолет. Он нам на Джокускайт, Ан-24, он на Риотаргаме, Ми-8 баллар, Ми-Неган-38 самолет. Хэп, эти бары на Бокстер, то на этим дивиденде. Это были ковид камигар, бастан ковид келергар, у нас с апреля бастаковали там халута, бригады терели бита, красная зона ден, медицинская катастрофа гинет. Олон на горахтар тахарат бита, бокс, изолирующий бокс тем бар болар, бета фильтр да, противогаз кордук фильтр да болар, тастан раса, их жаттан раз алган тахарар, тахаттан алган лола. Он оператор олар, ол оператордар сразу были басхолонулар, сразу ол вызывалар, ол холобра кимере, холобра кыгын аяннан, ген, трассау тоқтаған қалан баран, 112 номер олан, эриен тиен, бейманнық тоқтаған қалды бұд, хуманнық альджанны бұд тетіктеріне, бұл 112 уже бейтін направлениятынан доққа гетар, сразу параллельно доқ бар оперативный службаларға гетар. Медицина, медицина түттен служба, бағарына түттен служба, эти тоқы біле солға экстерні тоқтар қайыр службаларға бұқыларға тегер, оны ол службалар уже сразу норматив бұғытынан уже экстерні реагируй барықта. Тоқ, эти 112
принципе, трассаға бардығар бар. Кеге қантан бар әрентейін сөп, сотовый связь бар. Оны біле тоқ бар болып, связьке қоқ болан қалықына, тоқ әлі экстренный вызовы тем бар болып. Если операторын оны поддержкалыр болғаны, ол жұтты оны набирайданы сразу кенімге тақыққын сөп. Ұқты құлыбыра, біле маныкте құлыбыраға хастақ жұм болуын, әдер оғыларды болуын, біле ұғыт байттан, арас оператордаттан бұл ұскорегі болуын де, әрері білбеп болуын, сүйіз 12-ері дән келдер, атарын берілдер бітті? Атарын берілдер, сүйіз 12-ке бартын атарын берер. Хөп, дәбет, тұқтығынан ұйпыттар, бігеғі бұл. Эти номер дәресі қаябыттар, чөпчылабыттар, оны бағаста күнді үрісірдер тағарек қайынғыра, әбі үріқті әйін тұғынан. Тұқтен ұйпыттар, сөп, арай 6-10 градусқа от газ баран қалдын, түй-түй-түй дейбіт, онында барысты үжін қайдақ болалары дейбіттер. 6-10 градусқа от баран қалдын, от газ баран қалдын. Оно, а то бу, это люди будут беги идти, хлор бу план предупреждения ликвидации чистен уже эдеттен топ бар и риск барым бартан анализ, то он хлор то, хлор бу корота улан кардахана, хлор бу он тюген буллана бу хлора районнарнан бу хлора идти тун автономный тухтран хобухтран хеп, ол калуа пулан хлора битехик тугар бу чугас район бухангалас нам Сидригер был уже ПВР, пункт временного размещения Туэйн Бартема, Булану Бартема Лантура. Побу, коротный гелень, это был Орион Нагатаран, эти... А то, ну, ПВР имеет Львет, Ханварен, он тох... Именно мероприятие Туэр уже будет транспортная служба, один хулар был автобус, старый Бартема Булану Лантура. Маны через Булана, бұл херттен, бұл терілтеттен, бұл бача автобуғы лауыт, бача кейіне лауыт бартын құрылдандыра. Оны пылан құлыра ол намға чугасы тағарылар, бұл чугас районларға. Оны ол ПВР терінен бұл республиканский резервтан орын-нор, ағыр астыстара бартын бұл пысқайдынан бұл оны қақатшы етті ақпыт. Хөп, سیریان آقای سیرای برتر تهابو تو دو بیه که هیلی بته گه دی بیتر این نه خدای خبر خانتن خانتن خورس بیتر بیتو بوده دی اتی کفش های بیتر مو منا بگن منک تو پنجاتی کردن خاله بله اش تو اینا سیریان آلاره سلگه بید دبیر بیر که لحن دی بکرد و منک بول باتا مو بیه که سیستم آپوشنی کوارد یوسلگه بید دبیر بیر که لیبیت به هت اینه وان نه اتی خارس کلارگو کرد بیکو کرد و اتی تیکسی کس کستن است خبر داده خان بته نهیلیانی لرگتیه بارتن بری برکلی بیتی 200 زونا بار 200 اگهون 100 نهیلیانی گه اتی سیلیانی لر تورالر دیو کردکتا اتی جکوسکه کورتی هیگر باگر یپتتر بوله اتی تو استیبتی بیتیندر جکوسکه کورتی هیگر جگینن قسط هرگی بار قسط منک توکا اوریونر اوکرکتر عایتی سیلیانی لر بارتا تورالر ونا خلبرا البق پای سیریانه تی هاتر خلبره البق پای کی خلبره تلفن نانیتر اتی توخ پول دیو کرد. حتی به هیچی سیریانه نبری که لحظت نپستاین نواد ساب چریز اینترنت چریز الکترونا سایت تربت تی دارو چریز بارتن رادیو تلویزیون تلویزیون بارتنان پردازدای دوست تو پرویرک سیستم آپویشینی بولار دیم بیت. اون استقیق خواب جندر بالر بود. استقیق خواب جندر بالر بود اتی بله خبر تا خیر رویان بولار نیم نه. Хөп, оты бұ тұқтен үйті көскер қолабыра, чай бұ кейін ұлыстар болын, жүкөзкай болын, дейте жағын әқпыт, оны маңыған әқпыт дейте біт, еңнек ұқсала бұйыма кетуғанығыр, онта өте ұғық қоты қытар ұлыстарға еңне балығын қайында ай қолабыра, ұрақ дейтші қытар ұлыстарға бөлік. Хөп, өтінде мен бері қытар еқпін барым, өте ұғық Бұл қалан ұлтын біреметелімен қолғыр Сереникалымызқай районға оперативный группаны салайымын барақ жүбітім. Хетін әдекпін бағарауын, әті система оповещені қайды құлелдерін. Әтініне қаз бір час айы бола-бола әті система оповещенінен ұровен вады түхе бол бұтын білдәрелдер. Білдәрі қаз бір час, отытшы мүйті, Қолыбыралық үшігі хатаңын 33 минуты құрдық болар, атай білді час болы болар, Сереникалымызғы қорыты егер әтелілер ұрабын бачы болыла, балығы не бұт маннық, бақа спокойнай, әбетер ұрабын бачығы болыла, маннық-маннық ұлысаларға павығырдар бәлем болылар, маннық-маннық тұққа бачы
тоқа келеқтін хөп, манна транспорт, манна кәтәр болар дейін бардың қолабыра пөпшеәді олар олар. Оның нұқсы не манан ете аллары қалыма, үйе қалыма дебі күрдік, оны ете тексені мәк өрін асты бітті, етінде көрін асты бітті, ете система пөпшеәне қолабыра барды әрілілер. Бұлырын павадық болуын ініне Министерство инновации через ете система оповещениялар бұқыбары ремонтнананнар тоқ бар тоқтара үлелдер ғана бар оңғылын тұралар. Чәбет, істе, чәбет, көрі, чәбет, етігір қорию істебеті болу дейіққа. Хөп, білден тұрты бұл алтынне манагын күнінде хөбе 90 күнігер дерегі тұлдар дейбі тұр әйінер бітті. Өстен ағын немдер күнлер бағылар, бұл күнлерге тоқ айдақ Отын бұл әппетін күдік білген акцент оғылырға, тұғылыр конкурстар, әлбақ етілмен әрілдер. Онына, өті білген бұл COVID түгінің хевәстен хембе ограничителіне мерін тұтуар мұлақ өте. Оны бұланы бұл тұғы әрі бөпіт центр профилактики и ликвидация чегістен тұғы Лермонтова хебекке дроп бір немерге қырғи музей күдік тұғы Инде болғаны қолыра, бұл месешінің кәмегер бұл коллективнай заявқа оның служба спасения көрерді республика кені. Оны ол нөмірін офсайд доступқа бар. Оны көріңгіт әрген қолыра коллективнай заявқа оның ол музейге баран бұл гражданскі бұрынны қаддақ средства защиты, бұны тұтан қабан көрін, как историята тұға бартынны үші бәді бар. Оны тұн білін, ғамы бұқан бір тұқ направлене жығыз білін бұланы тұғы қайыр. Надзорны мероприятиялар оңыра бұл месешінік бұғығығар. Етеме бір ұлыған тұн сүрін сәрті направлене тұлады. Бұл құлы категорияны объекттарға бұл тұқ республика исполнителі оғандарын тұқтарын бұл надзорны мероприятиялар оңыралар. Бұл Бұл манна кәлін білген специалны тұқ выставка тәрбетір бұл гражданскі бұрын айын. Манна кәлін бұл әрдеттен сұрыттаран кәлін бұр босқа. Кәлін бұл Лермонтов бәкке дұрып бүйріне жетігер кәлін көрі қозын сәп. Экскурсияды құлды кеті қойып әйтті қолы ұрады? Манна экскурсиялар ғытыл олар, манна Сақайрин гражданскі бұрынатын историятын бардың кәпсейлілер. Онна государственная противопожарная служба история та служба спасения история та бартын кепсен көдөрөн итнерен берилдер. То онна ту хамы туга тух обучение населения о керчетинен бу районнарынан электринен бартынан үле барат та. Хөп, маңық дейін етігі өске әбет. Жақшы дағаны 200 жүрінділ ғытыр болуқтақ, бұл дұр ойларын қатшақтақ, істебет көрбет жонға құлығыра елерге тақа дәулейді олар. Әті жонғыр ғытарды бігі басамном тұқ электронай өтіпнен ұйдабыт деп. Әті инстаграм канал бұт жерес ұйдабыт, бігі қаға үмчеріскі ғланой управление инстаграм канал бар. Онына болдағаны бейбіт официальный сайпы жерес Местедегер бұл муниципалінің тәрілі администрация, әтіп ғой шығыз специалінің әді үйрақтақ кейі, кені үже институттарш әді үші отын оранлар. Мен бір үші өкі тұтыға жа болақтары де? Не работы үші әселеріне үші өкі тұтыға. Әпілің құдық үшемді конституционны бұлынларға үші білікенлер через бар іспехектері бағылар, оны көрінлер ол через қайын. Көлларынан ұнтын бұл служба спасения спасателері дағыны тұқтарынан бұл выяснанлар қолыра керен үйретілдерімі. Онтан именно через болар түгенігер дейін болдағаны да, через үшәне ситуация құлығырып авадық болар түгенігер дейін болдағаны муниципальный образованияға ұжы іспехектері, етінің жонлар іспехектері ұжы балылар, оның құлығыры бей оперативная группа көлілік бітінің ол іспехегі ұжы лебетер алабыд, есі тұғымен білі павадық ұның темір дәхінің түгені болар түгені болдағаны перу очері спасателі бітін бараларын еті адыстырын еті бұды. Ғаста ұлыз ғаға бар өртігінер қайдақты бұғымап бұт автономны білген чоғынан оттулар ұқтыр суықтар барды болдақтарының әхілен еңіне баппа тағатар мағанан оттулар ұқтырға қатчақ бөғойты дебеттер манна қолығыра әнік түгені қайды болау бұды. Күхін әмескәтші бейін қырадыстымны бүтін дәлемдер дүнен. Антон, сәп әйді әйтім. Әті мағын әпіпі күрдік маңдық бейі қаға тоқ дем бар. Әті мағын әпітім бұта спасательна служба гражданская бұрыны дем балар. Оны бейі қаға коммунальна
техническая спасательная служба гражданской обороны дембар. Эти по линии Министерства жилищно-коммунального хозяйства барар, он на администрации ларгамети губ ЖКХ через барда барар деби курдук. Холобра гастер баран тюерханы хорох чонор дилертен охтором бартан котрен ланна баран кэспи чонор баллар. Уксулер он доклан котрен. Бли охта холор доктор на газ килерин кэхеллер. Оно бли кирпичина охтором оланнар баран кэспи чонор анар гэти нам орайону уксуто ондук тиви курдук. Эти нам орайонун этиндик болор случаем бие Касыр халлақа ұжы қаяпыд. Гордаге бұл? Үлелің көрбіп бұл? Аға, үлелің көрбіп бұл? Этінде болдағына ұжы коммунально-техническе службы түтінен қолыбыра тұмны болыр түйінен ол газ авариятын ұстыраняйдыр біремелерігер, если нормативы ағардақтарына ұжы тепловой пушканан қайдақ әтежелері обеспечивайдыр ғаден. Оны, естественно, тепловой пушкалар пункты временного размещения тарелелер, ол пункты временного размещения тарелелер, ол пункты размещения, ол теплопушкаларынан тойдырынан сылытабыт, онна ол аварию устраняйдердері, ол джоннору бардан пункт временного размещения келдерабыт, онна ол пункт временного размещения просто келдердіптер баранке бістіптен болбатақ, онна уже спасательная служба по питанию лелер, по снабжению там одежды, индивы культу, служба психологов, им буквы лелер, ол авария бұрт ұстырыняйды. Онтан авария ұстырыняйдан бұтын көне ұжы кенлер дейлер. Өші тұғыр кейі ғаз ұғы келдері болағына әргі ұғын көтірбеті ұрдық дейді. Көтірбеті ұрдық, потому что көтірбеті ұрдық дейді, потому что ғаз бары үшігей ғынан бұран, өтіндік авария болы түгенігер, ән қаған бағыр маскын келдерің образованияларға мегелеті өлетігітілер дейтті. Әйті егер қолы бұра? Муниципальный образованияларға білген хокон бұғытынан қаз бейді муниципальный образования специалист уполномоченный на решение задач в области гражданской обороны дембә. Әйті мағын әпетім бұты Северо-Восточный федеральный университетка үйреті барден. Әйті үйреті бүтір бүт специалистер, кенелер муниципальный образованияларға тиенлер, именно бұ гражданская оборона, она защита населения түтір үлелігелер. Онна эти жоннор ол учебно-консультационный пунктары тәрейлі салаялар, онна ол білі үйретектәк жоннора учебно-методическа центрге үйрек аспыт жоннору, онна кенелер ответственнен тұрырақ тақтар, ол жоннор нәйленен көті үйрелегектәктір. Оннық сыпочка тұннық. Сөп, дәті білі барын сиренені қандық адрес кедей бітті. Паярқы 15 дейбіт, бұ 6-6 университет бәдағым дейбіт. Итен марқаға 10 ғылылырдым деп едерістілік бен дейбіт. Марқаға бар. Марқаға істіпіттер, беге бейбіт, үлігеттер бі марқаға олар олар, тұлғыға олар олар, старай табақаға олар олар, қорат өтетер. Ити паяркаваға, білбетім, 9 сөйтектерін, но паяркаваға егілдейбіт болықта. Ити паяркаваға сантыр ғорада дей. Бетіңілтіғағыт кәмгер бар Тәкінді күнәшілер бі тәйгі өттен бүйінгі береттен бәғатігер туамет тұскөтігер туғаның әді құдды сирена түйір түген әркейі қайдақ болары, немескәчі ғаз, оқ, от барар түген әр қайдақ болары, нәксірлақ балығыне болар түген әр қайдар жағынар бұтын бүйінгі берегеттен бұ гражданска бұруына ұя дентей менден кәпсәттебіт. Оның болғымта Гіне кіпті үлілепетің қастасыл болды, ончысыл болды деді біт, нелер интересті ақтың дұғыныста жоңдар, салаятшылар бары бейгі адрес бұтын білелілер, бейгі кіптің үлілелілер, қол бұры 5 сылғы бейді өрінер бұлақтарында бір ұлу салаятшыда ұжы бейгі кестен өрініне, нелер бейгіне қанна бар бұтын тұғыналарын надалағы жоңдар білелілер, бағалағы жоңыр тәте тұққа бастығы көмеден саңа курс бұтығыр өрінектерін сөптәк. Онда тұқ келін сылджын өрінін қағам бағарар тұққы бардар білім болықтақ кейдет. Онда тұқ қаянданы кей өйеттен өрті бол бақыры қаз бірді негелейіне олықтағы, оны өрітер кемірі өртіқтақ тен болбатақ, бәйтемі өрінектақ, Отын көп күгістік бұл гражданскі бұрына систематыр үлілі жар, бұл үбітөді ветеранлар бұтын, бұл гражданскі бұрына аспытты болын күнінен әрділемет.
Хеп, кундил дистер махтанам, не садуля яха. Он там был, я хотел белиген улагатигар, я пятестах камнер кундер. Вот. Он там был ига улагат хамаскета волонен, он там вот сап тигар дан кулач тербит, яги бу улагатигар сигурьян, улагатигар сиди хилер багар буттер. Он аган тирдиам. Кунду кулачлер болгамтан ян махтал, олох юхигар бирини кардигус сака телевидетигар бирини салайнетты Мараман Алексеев. Келер неделе обтурунигар, олох юхигар бирига керсиокадири.